E quest'estate i playoff perfetti. E lo spettacolo del Capito? L'ho detto però, perché sta attaccando qui. Ok, Joe, do this and leave her this. Bravo, continua a provare a battere corto. Eh? Occhio lì sulla palla alta, la direzione, non ha tirato una parallela forte. Lasciamoli lei prima cambiare di cambiare noi. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.